malý český Rubenstein a český Jacekovský, Šepelný, Kofrý, Mít, Rivšer, Mín, Křišanovský, Kordovský, Artej, Bučev, Moný, Uško, Akimenko, Šolovíjev, Prokofíjev, Týjomkin, Koreščenko, Jarmínka, Vinkler, Borný, Jacky, Rebikov, Ilinský, Jametner, Bala, Kyrov, Šolota, Revťa, Košiský, Jasokolov, Jakobylov, Dukerský, Jaklenovský, Sostakovič, Borodín, Klier, Jan Novakovský, Jaliádov, Jakarganov, Parkjevič, Jabačenko, Dargomyský, Sterbačev, Kriábin, Vasilenko, Slovinský, Rimský, Koračekov, Musarský, Jagrec, Naninov, Glasonov, Jasesarký, Kalíníkov, Rakmanov, Slovinský, Jagrec, Nanov, Rapšinský, Rakmanov, Neseuraks, Mulejé, kun on taas aivan yksin kotona, Slovinský, Grecnanov, Kosinski, Rakmaninov. Ne seuraks mulle jää, kun on taas aivan yksin kotona. Haikkakse!